Yeah, good morning. Welcome back to the YouTube channel. Mama cameras. Mama Abu no konse kumene tili. Yeah, so update sipasane kwa angapo ma update tione kuti zili bwanji. So first of all, tina ku Zambia kuja sobano president amene ali olamulaja Hakainde amene ajaunda amene alengezedwa officially kuti nda amene awina. Komano awawa Brian Mundubira aja akuti iwowa sakukhutitsidwa ndi ma results aku Zambia, so atenga legal action apita ngati makoti umu ndi umu, so zimene zindituona kuti zikhale bwanji afterwards. Komano pakadali pano tingodziwiratu kuti chipani cholamula chimene ndithu ku Zambia chimene chapangidwa declared as a winner kuti ndi amene wawina. Imeneyo tiitaye uko. Tiyeni tilowe dzulo ndapasana update yokhudzana ndi Israeli kupanga strike kuthibula Syria. So amakanakana kumabisabisa kana nkumana kuti ma details sakuoneka bwinobwino. Pano aulula kuti akuti Syria imakambirana ndi dziko la Turkey. Pena imachita kuti imazamveka ngati amati Turkey. Yes, Turkey ja ndi imene ndithu akuti amakambirana nayo kuti atumiza asilikali from Turkey akapita ku Syria azikakhala kumene koko pazifukwa zawo iwowa, maybe for protection or whatsoever. Ndi zimene zuchazo akuti Israel ndithu zinanyasa. Ndi iwo kungokambirana kokha ndi Turkey kuti minake apange host asunga asilikali aku Turkey. Basi pende kuti iwo apalamula ndithu bula kwatibula kwapanga ma strike. It's like when kwapatsa fear to instigate the fear. Kwapatsa mantha ndithu waphanga. Hey, feru ndithu ma Israel. Zimezo iniso muliso ndi ufulu yayi. Iniyo ndithu muli manja mwathu. So aulula kuti yakuti iwowa nkhani yake ndithu ndi yakuteke. Yeah, pacha remember kuti Turkey ndi Israel ndadani kwambiri ndizimakhulana kwambiri ndipo amangoonelana ngati bali pa standoff ngati inu koma iwe one day tizamenya napo. So yeah, nkhani imene ndi imene. So update ya North Korea a Trump anafusilwa fuso ndi alulankhani kuda kulungasi. Remember kuti a Trump alembera kalata a Kim Jong, right, president wa North Korea konzoma saya kuti amalembera kalata kuti akambirani aone the way forward kuti mwina zinthu zitha bwanji zizi makamaka especially pa migwirizano ya North Korea ndi South Korea kuti anthu aja ayanjane. Komano zimene ifuna America ifuna North Korea isakhale ndi nuclear pacha North Korea tanakataka. Izo sisi takamba kale kuti North Korea sikufunanso wina auze zochita pankhani kuza ndi nuclear yawo, koma safuna zilemekeza ngati dziko la limene lili ndi nuclear. Okay, so chimene chitika pa chino kuti Trump analemba kalata amene kuchako kuti mwina wake Kim Jong kuti awayankhe kuti akambirane. Okay, apange ma negotiations zakuyirani pamene zukanika zakuyiraniku afuna lowe somano ku North Korea. So ku North Korea zapezera Kim Jong sanayankhe ili yonse yayi angokhala chifukwa anakayankha zinakadziwika. So atolankhana namfusa Trump kuti akulu bwanji Kim Jong sanakuyankheni za proposal yanu, request yanu yoti mupange ma negotiations. A Trump ayankha, koma kuyankha mina ayankha a Trump ndikodziwikiratu kuchita kudziwikira lonzere Trump uyu zimene akukambazi akunama. Okay, okay, muyankho lakelo yankhola lugayo kana pawiri. First phase kumambirira akuna zona, kumambirira akunama, kumapero akuna zona. Okay, one ino mukudziwa kaleso muwalenga body language ya Trump mene akuyankhira akuti namfusa kodi akulu mese inu kodi chifanyani Kim Jong sana kuyankhani pakala pano. Ndi Trump anazoti ndana amene akuuza kuti sana muyankhe akuyankha. Ndi Trump anazabonga nje andiyankha. Okay, so body language mukuzosona kuti facial expression, body language
zose zikukamba chinthu chimodzi kuti no mkolo uyu sakwana cholo kama yayi. Okay, kenako okay, tenendonene kai first. Why hasn't Kim Jong-un responded to your request to have a conversation? How do you know he hasn't responded? Has he? Yeah, he has. Did you speak to him? Did you speak to him before you made the announcement yesterday? Where are you in conversation? And very positive. Well, just so you understand with South Korea, look, South Korea has been protected by us for many, many years. And during my first term, they agreed to pay close to $3 billion a year for protection because we don't, they essentially weren't paying. And I asked them to do that at my request. I said, not right. They weren't happy about it, but they agreed. I asked for $10 billion, and they were very unhappy. But we agreed for a short term that it would be $3 billion, and next year it would go up, and the next year it would go up, so they start paying for their protection. When the election was rigged and I ended up watching for 4 years and then coming back, I watched Biden rescind that $3 billion a year for whatever reason. When I called recently the president of South Korea, who I think he's very nice actually, but I called him, I said, would you like to give us a little hand? We don't need help with Iran, but if you'd like, give us a hand with Iran. He said, no thanks. And I said, wait a minute, we have 39,000 soldiers over there guarding you from Kim Jong-un, your next door neighbor, and you're not going to help us on a very easy military operation in Iran? That's strange. No, we'd rather not get involved. I say, well, why are we involved in helping you? So, and I want to help them, but, when you ask somebody, would you like to give us a hand, and they say, no thanks, and then we're guarding them from a country and paying ourselves it's costing us billions and billions of dollars to protect not only them, but other countries. Look at NATO. We spend hundreds of billions of dollars protecting Europe from Russia. Hundreds of billions, mostly from Russia, but from other things too. And then they say, well, they don't want to get involved with guarding the strait where they get most of their oil. They get 50% of their oil, and they don't want to get involved. Why are we doing it? So all I want is fairness. And South Korea, I get along with them very well, but they were paying $3 billion a year, and then they convinced Biden that I was probably a bad person and they shouldn't, and he immediately rescinded that order. So we were getting paid. We would have been getting paid a lot more, but we can't go around and protect all of these countries, especially when they're not there to help us. Chabun. Mamon Trump mina wonekera. Mina wonekera kuti uyu zimina kuyankhulazi sizoona. Sizochokera mu mtima mwake yayi. You understand? Kim Jong sana muyankha. Chifukwa palibe official news inali yonse imene yanena kuti Kim Jong wayankha. Palibe official. Palibe. You understand? So Trump zimina kamba bazini definitely nisaboza ndithu akunama ndithu. Ona kumasa kufuna kuti achibe ngasisi like amalembera kara muthu uje Kim Jong amamveka so ndovota ndesana muyankhe. Nde akhanga ngati yeye uje ndozerezeka. Okay? Pamene ali ozerezeka kale. So, the thing is, uja akupeza kuona kuti akuyankha kuona ziti ye komano ndimene muonera muja komano point number 2 imene akuyankhula ja akamba zakhuza ndi North Korea, akamba zakhuza ndi South Korea. Okay, akamba zakhuza ndi South Korea. Mumvesese bwinobwino mumulingalire bwinobwino zimene amakamba akuti tinayuza South Korea kuti okay kwati kutakwisa kusena asilikali 39,000. Okay, asilikali amene wawa inuyo muzitilipira 3 billion a year. 3 billion a year. Muzitilipira 3 billion a year. Okay, akuti they were unhappy. Anthu jesama sangalala kwa banavomera. Okay, then anayamba kurani kwamba kulipira. Alikana wananso kuti muzibe 10 billion. Akuti still anthu jesama sana analibe usasangalala. Ndrama hii ndi ya jani. Musante simake mujana zangu kwa protection fee. Ati kuwateteza. Nakuzana kantena kuzana protection fee. America ima kangati ima banga operate, okay? Ima kukiza nchito
ngati magangster. Iniyo ngati muli ndi shop kungokupezani kushop kwanu kuti nkukuuzani kuti inu apa tizikutetezani palibe amene azikumeya niso kapena chanchani yani koma muzili pasa yani muzili pasa ndalama pa mwezi. So it's like and by force by fire imakhala by force by fire. So imena kuti protection fee. Imagine itangoganizani niyo and iye amadziweka kuti anthu osakusangalala. Atenda watabwa Joe Biden atifa ndi ogona anamuza kuti Trump ndoyipa tichotsere ndalama inayi ndana wachotsera. So atachotsera nkhondo chankurani nkubwera ya Iranicha. Trump anauza kuti nditete mukathandizira uko. Atisitufa help koma ndikufuna kena kake basi. Sakufuna so achipeso mayankhulidwe. Right? Ati mukathandizire. South Korea na kuti ife situfuna to involved. Okay, ndizomveka South Korea kuti ikane yakanira America chifukwa inuyo asilikali anabwera kuti mukutiteteza ifeyo for example kuchoka ku North Korea mina wankhulira kuti tete mateteza kuchoka ku North Korea. Anthu amalipira. It's not for free. Amalipira. So kuti they are doing them a favor. Kuti mwina akungwachita basi tukupangani favor basi kutawako mene mtima kuti basi tukutezeni. Yeah, they pay. You understand? So kuti wango jona nkhondo a Iran ngati kuti samalipira yasikala munabwera ku America awaya amalipira anthu aja. So ali ndi ufolo kana kuti ife mene sikuti khudza anakana. Then Trump atime zinanyasa. Ndifanyike akuti afuna apange reduce asilikali aku South Korea. You know, something like that. So meaning kwenda kuti akuti so maiko inaso awateteza kuchukula kocha chani. I mean, come on guys. Ndazilipia protection fee. I mean, mavuto owalenga dala. You know something cool. Walenga dala mavuto acha basi kana kwa zita ifeyo. Maiko awa makuti tipasa ndalama awara kumenya nitu makuti. That's it. Tabu. Koma mtulankhani nako ku Europe amafusa munthu wa ku Russia politician amazina kama di survival I mean anyway ndi politician anafusa kuti kodi nkhondo ya Russia ndi Ukraine mukuona zoti nkhondo imene itha kapena angaithese ndani like sogola ke ndilorani ndiye akuona kuti akulu wangu ng'alula basi like kumano akatilungama padziko lapasi pano maiko amene ali ndi maumboni kuti anazoza maiko anzawo kuwapha kuwabera kwa Africa kwa Africa ndikuina komwe ndi maiko ena onse maiko amene ali odziwika bwino komanso ndipalisa maumboni ake kwinako amadzimakhala zoti zopanda maumboni komano maiko amene ali ndi maumboni ake ndi maiko azungu. Okay, maiko a Europe anazuza maiko ena kupha chani chakuba zamalimbiri koma akuti chiweda busi tino kuti ndi maiko omwemo pakati panopa amene akukhala pa number 1 kwa kuphunzitsa dziko lonse lapasi kuti inuyo mukufunika kwena kukhala ndi chikhalidwe muzikhala motere and zimene anapanga zija sakutenga responsibility yonse samavomerezanso and izo zimakhala kuti basi it's fine. American President Trump. Yes. Is he the man who can stop this development on the road to hell? What good came from Europe? You cannot find even one single European country, maybe Switzerland, that hasn't gained from colonies, from robbing other countries and people, from humiliating them, and been always in a position that they think that they have this moral advantage, that they can tell everyone else what to do and how to live. Isn't it? The way we see you is completely different from the way you see yourself. You think that we have to explain you something. We think that you should explain yourself to the world and admit responsibility for all the evil and all the death that you brought to other continents, for disrespect to the countries and people that suffered from European countries.
starting from Belgium in Africa, France in a lot of colonies, Germany. It's hard to find a country that has not actually created awful crimes against humanity in its history. But Europeans think that it's okay, and they're still in a moral position to teach everyone else democracy and other stuff. Thank you so much, Marlene Camelas.